Och då är det 2-1 för IR. Att börja att finna levier. Nummer 1, Ólafur Rafn Gíslason. Nummer 12, Guðmundur Ingi Pálmason. Nummer 3, Bjarki Steinn Dórisson. Nummer 5, Atli Einar Friðriksson. Nummer 6, Viktor Sigurðsson. Nummer 8, Egill Snorri Vigfússon. Nummer 9, Ingólfur Arnar Þorgeirsson. Nummer 10, Einar Vågar. Nummer 11, Hrannar Ingi Jóhannsson. Nummer 13, Bergþór Róbertsson. Nummer 17, Ólafur Andri Málsson. Nummer 18, Katrín Freyr Gíslason. Nummer 19, Kristján Orri Jóhannsson. Nummer 24, Egill Bár Bjarkason. Nummer 66, Rafael Sverrir Kristjánsson. Nummer 77, Arnar Freyr Jóhannsson. Varðar liðsins Erlendur Ingvar og Sigurður Þorgeirsson. Þá er komin inn í fjöldu. Nummer 1, Axel Hreinn Rúnarsson. Nummer 2, Bergur Bjarkason. Nummer 3, Viktor Berg Grétarsson. Nummer 4, Ólafur Freyr Jóhannsson. Nummer 5, Ólafur Ingar Björnsson. Nummer 7, Andri Örn Aðalsson. Nummer 8, Aron Ingi Húnarsson. Nummer 9, Brynjar Örn Kristjánsson. Nummer 13, Elvar Þór Ólafsson. Nummer 17, Elvar Óttur Þorvaldsson. Nummer 22, Björgur Páll Rúnarsson. Nummer 23, Ísak Örn Íslandsson. Nummer 25, Jón Páll Sveinsson. Nummer 32, Ólafur Rafn Halldórsson. Nummer 33, Alexander Ortnarsson. Og nummer 69, Viktor Máni Magnússon. Þjóðar leikir, Sigurður Þorgeirsson og Viktor Jakve. Þjóðar leikir, Ragnar Jóhann og Þorvaldur Rafn Björnsson. Til að tryggja heiðarleika og öllumfólkinu leikir stofur og þáttunum sem að handtöku í höfðinu segir ykkur í árum góða síðan í að handtöku höfðu sem er hjátt að þjóða öllumfólkinu og sem er aðeins. Takk fyrir.
Victor Macias.
박재혁 올리스
Arthur. En el piso de Bruna.
4-1.
for Poland.
여기서 우리였고